Vakulu va Edgar Tembo, a Treasurer General wa DPP, Mwatandara, Honorable Kenneth Msonda. I hope, vakulu, from now onwards you shall respect me as your elder brother in politics, as your elder brother in spirit. I hope you will, from today onwards, respect me as somebody who will always stand for the truth, no matter what. I told you, don't waste time with the DPP. I told you this party is too tribalistic and too nepotistic. I told you, tell Jappie asaononge ndalama zake. There is no way APM angampase running mate. I even told Gangata, kuti my friend, my young brother in politics, my young brother in the Lord, don't waste your money. I've been too close to these Alomwe. My wife is a Lomwe. I've been close to these people for 30 years. I know how they hate other tribes, not only northerners. Anthu awa, Alomwe enieniwa, amadana ndi mtundu wina uliwonse. I have been telling you guys and I've been telling you kuti zimene ndimayankhula ineyo APM amazidziwa, nkona mchipano mchasako ndi chonse. Koma inuyo, because you were blind politically, you had your own political ambitions to fulfill. You thought ndikudana ndi Mutharika, ndikudana ndi Alomwe, ndikudana ndi DPP. I have no time for that. I'll always stand for the truth, and I know sometimes truth can put you in problems, but I'm prepared. I've gone through a lot of problems in my spiritual and religious life because of standing for the truth. Alichosapo ine mumpingo chifukwa chonena zoonadi, kundichosa mumpingo, kundibwezera, kundichosa mumpingo, kundibwezera. So ndikamanena, sikuti ndimanena chifukwa ndikudana ndi munthu, ndikudana ndi mtundu, ayi. I say what the Lord has told me to say, and I know some of the speeches that I say kwa anthu ena zimapweteka, koma that's the truth. Mwaziona sopano, muononga ndalama zanu, mwapanga zidani. I told you, mupanga zidani zoti zidani zimene moyo wanu sizidzachoka chifukwa chofuna running mate, chifukwa chofuna kuzikokera. I've told you, anzanga akumpoto, kuti kumpoto vuto ndife anthu ozikonda kwambiri. Sitimakhala pamodzi, sitimayanjana, aliyense amafuna apange zake. No wonder that region, despite kuti kuli anthu ambiri ophunzira, kuli anthu ambiri anzeru, koma ndi region iti imabwerera mbuyo chifukwa anthu akefe ndife anthu ozikonda. Timasiyana ndi anzathu. Anzathu amagwirizana, pa chigawo chapakati amagwirizana, kumwera amagwirizana, Eastern Region amagwirizana, koma sife kumpoto, ndife anthu ozikonda kwambiri. Ndi I hope lerolo a Edgar Tembo ndi anzanu ku DPP ko muzindilemekeza kuti Msonda ndi wamkulu, si size yathu. Mwaziona, mwaviona. Tiyeni tinsapote Chakwera, tiyeni timusapote Chakwera. Chakwera has got the welfare of Malawians at heart. Kaya kumpotoko Chakwera akukukonda, Central Region Chakwera akuikonda, Eastern Region Chakwera akuikonda, Southern Region Chakwera akuikonda. This is the only president imene Mulungu watipasa muno Malawi amene alibe sankho. Ine am too close to Chakwera. Ndimamva zimene amayankhula kuti munthu amakonda dziko, si zimene anthu ine mukunena, iyayi, ngozikonda, akungokonza capital city. Dikirani second term ya Chakwera, mmene atakonzere misewu ku Blantyre, mmene atakonzere misewu ku Mzuzu. Chakwera has the welfare of Malawians at heart. Yeah, wakoro, this is not being personal, but this is being frank and this is being honest and this is being truthful as usual. Yeah, wakoro, shalom, Emmanuel, happy Sabbath, Philadelphia.